Creo que voy a llamar a Manuela. ¿Ah, sí? ¿Y por qué? No sé, llevamos casi 2 años juntos y creo que se merece que la escuche. ¿Qué tal todo lo que me han dicho es chisme y sea Eso. mentira? Pablo, Eso, Pablo. es difícil decirte esto, pero, ¡Ah! pero yo creo que no deberías llamarla. Uy, no, esta es ¿Por una... qué dices eso? No, esta es una Porque, loca. porque yo vengo de su casa, vengo de hablar con ella. Y si lo que tú estás esperando es que Manuela te diga que con el monitor no pasó nada,